Dame na sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang denang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus di minggu na pasapulonopon dung Trinitatis,on epistel manang jamita pertangyangan tuhita imana tersurat di 2 Timotius bidu sada mamuka sian ayat na parjolo rodi ayat 14. Songono mahatana disi lausta paihuti hutma. Ahu surat na tinongos ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, marhite sian tahini debata, marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Yesus. Madapoton si Timotius anak kokku na hinaholongan. Asini roha, talup ni roha, dame siya debata ama, dohot sian Kristus Yesus Tuhatai. Mauliate rohaku di debata, nahuoloi di bagasar roha na iyas, sian akkadaupung dope. Ay somar pasohotan hupai ngotingot to dia katangyaku, borngin nang arian. Ay masihol doau marnidaho, marningot ilu-ilumi, ang giyat gok halalas ni rohaku. Ay huingot do haporsiamu na somarlauki, na maringanan hiya di bagasan opungmu boru si Luis, nang di bagasan inangmu si Ionike. Alay doho do di bagasakko, di haporsiai rohaku. Alani ihu paingot to, asa di parata-rataho si lehon-lehon di debata, natuhoi di na huwa pehon tangak kituho ay dilehod debatado tuhita tod di hagugoon, tod di haholongon, tod di pangarajayo diri, dada tod di hatahuton. Ope unak ko maila maka tidak ko tuhatay jala unang hailahon hao natarhurung humok ko pibana dohok mahotahe makokok barita nauli sian hagugoon ni debata. Ay di palua jala di jodo hita marhite-hite pajowon na badia. Dada marguru tu ulauta. Tung siya tahina dohok sian asini roha na binasabasahot tu hita di bagasan Kristus Yesus na siya mula ni mulana. Alain waeng di papatardo dinatarida si palua hita Kristus Yesusi. Ibana do pasohoton hamatean. Dinapaulop hanguluan dohot hatotongon marhite-hite barita naulii. Tusido au dipabangkit, gabe parjamita dohot apostel, dohot pangajari. Alani ido, ubahen namar sitaono nau, alaidang maila audisi, ay hutadda do ibana nahu haporsiai, jalapos dorohaku. Margogo ibana mangaramoti na pinalumehon naitwau. Ro diari sogoti. Ihut to maakapoda na tikosi tiruomo. Songon naong binegem siyanao. Di bagasa kaporseaon dohot holong ni roha na di Kristus Jesusi. Na pinalumehon na dinggani maramoti marhite-hite tod di parbadia na maringanan di bagasa kita. Ido saha ni turpuki. Horas madihita saluhut na damang dainang. Sadihari dodohonon na hinaholongan ni debata jolma, manang na marpasohotad doholong ni debata, di patuduhon apostel Paulus doholong ni debata na somarpasohotani di bagasang uluna. Takas may di bagasan surat na 2 hali di pasaha tu si Timotius, anak na hinaholongan na di bagasa partod dioni. Ditongos apostel Paulus do surat na naparjolo, hati-hati bagasa kurungan ibana. Hamaulod do tutu diay ibana di hajol maon. Disiala parbaritaon naulii. Nang pedihurung aposteli di bagas na sa diri. Dang dipalowas ibana ruar siya jabuna.
alai sai di jugul honibana do namar barita nauli songoni dung natar hurung ibana na padua halihon sai manotong do marbarita nauli apostel Paulus imana pinatupana suratna na padua halihonon tu si Timoteus dang masoho aposteli dinalaho marbarita nauli nang pe umaul si tutudo na niaena di hurungan na padua honi ay tarhurung di bagasan penjara ni hala romdo si Paulus hatihai jalatung masay maul si tutudo na niadopan na hira nalaho marujung na manguluna ala ni borat ni si taunon nai damang dainang dang masohot apostel Paulus na marbarita naulii tadda naso masohot ibana siya kaporsiaon na di Jesus Kristus nang pedi sialani i gabe manaon na birnit ibana gabe tubuh do suku-suku dihita do mabahe pola songoni tuguni parbaritaoni di apostel Paulus siya turpukoni daud tama na porsea si tutudo aposteli di debata siya tabi na pinasahat na di dok apostel ni Kristus do ibana na siya tahi ni Kristus Jesus na marguru tu baga-baga hanguluan na siya Kristus Jesus dang masohot haporsiaon nai di Jesus Kristus alaniaka si taunon nai jala diuduti musema do di baga setabi nai asi ni roha teluk ni roha dame siya debata ama dohot sian Kristus Jesus tu hatai asi ni roha do di pasaha apostel Paulus nang pedibagasan na dihasuguhon ibana taluk ni roha do dido aposteli nang pedibagasa kagaleo ni bana na tarhurungi jala dame do dido aposteli nang pedimusui akan asoporsiai ibana damang dainang di ayat 3 madok mauleate do apostel Paulus na dioloi ibana Tuhan Yesus Kristus di bagasan ias ni rohana dang adong panol solio di bagasan rohana gabe pangoloi di Tuhan Yesus Kristus hape di sialani ido manaon na porsuki bana di hajol maun na dang marpasohotan parningotan ni apostel Paulus jala dibuat do si Timoteus di bagasa tangyang dakola dirina di tangyak kon apostel Paulus dakola dirina dipikiri ibana alai doho do akan nahina holongan doho do parbaritaon naulii di pasari sari ibana di bagasa parngulun dungi di pasaha mapudana asamar si hoho Timoteus di parbaritaon naulii nang pesahala parila jala sopola tugus do si Timoteus jala sahala na poso do ibana ay magudang di jolo ni si Luis opung boruna dohot si Unike inong na do ibana hurang do ganup na sa pangajarion ni bawa manang ama tu ibana alani ido songon na parila si Timoteus damang dainang nahinaholongan alay di paingot do ibana sa margugu jala unang maila makatidak ko Tuhan Yesus dilehos si Paulus do semangat laos didok ay huingo do haporsiamu na somarlauki dohot ujahan ni pakubasioni imana diaya pitu na didok ni aposteli ay dilehot debatado tu hita tod dihaguguon tod dihaholongon tod di pangarajayo diri dada tod di hatahuton marhitehon ni damang dainang di pasahat apostel Paulus do songon sada pargugu manang na marguguihon si Timoteus disaluhut na akapakubasion nang pe di bagasa kamaolod do ikonadupan ni si Timoteus dinalaho marbarita naulii do na makubasi huriai di boto apostel Paulus do namasay laos ido ubahen di pasahat apostel Paulus songon hata semangat hata nalaho marguguihon si Timoteus anak na hinaholongan nai di bagasan partodion damang dainang siya turpukon di pataridahon apostel Paulus do holong ni debatana somar pasohotani manang sadi harina pe
dang masohot holong ni debata. Hati hamanaon na porsu si tutupe Tuhan Yesus. Uju nalahotar silang ibana. Dang masohot holong na di hajol maon. Laos binahen ni akka ni holong na do. Naso marpasohotani. Ubahetar silang Tuhani. Laos mangoloi ibana. Asa tartubus jolmai. Molotung pemanaw kamaolon si Paulus di hurungan. Dang naso hinaholongan ni debata ibana. Molotung pemanaon hamaolon si Job di pangujunan ni si Bolis. Dang naso holong rohani debata di si Job. Molotung pemanaw kamaolon bangso Israel di parahorsihan manopot huta kana addo nasida. Dang naso holong rohani debata di bangsonai. Lausongonido nuaeng namasa di hita hamaolon na marragami. Dang naso holong rohani debata tu hita. Aidang marpasohotan holong ni debata. Hita pe unang mamarpasohotan holong tatu debata. Songon na pinatudo ni Apostel Paulus di bagasa turpukon. Say di pangasahod do holong ni debata. Marhite tangiang. Tabi si paingo dohot na marbarita nauli. Songoninang si Timoteus. Nasay totong mangulo di bagasa kaporseon na naso marlauki. Molotung pegudang akka hamaolon. Marhite odam-odam na laho manguduton akka na porsea. Lumobi akka parbarita naulii. Say marsihoho do ibana di haporseon na. Jala say di baritahod do barita naulii. Dungi say ditangihon si Timoteus do. Puda haporseon na sitongi. Narotu ibana. Songon surat na tinongos ni Apostel Pauluson. Damang dainang. Hobartu jami taon. Laos pinadumu ma tu bulan September saat tu Oktober ni degarat taon. Say marningo do na masa hita. Hati-hati paloas do pe paham komunis di Indonesia. Jala adong do sada sarito tarengo tu di sada huria hira-hira di tahun 1994. Tiki di patu papar guruan laho maka tidako kaporseaon manang marguru malua di huriai. Topu ma terbigi suara ni senapat di jolo ni garejai. Pitor mabir ma akan adong di garejai. Ima parhalado doho parguru maluai. Adong ma namartabuni. Jala adong manalitun. Lari. Jala madau sian garejai. Alani biarna. Dang pigaliling pitor masuk ma piga-piga halak. Tubagas garejai. Mabuan senjata nabi. Didok matuaka na di garejai. Hamu sude. Paturuk kamu ma akka gabar-gabaron. Ninna madok asa dipaturu na kagabar ni Tuhan Yesus na adong di dinding ni garejai. Ala ni biyerni nasida dipaturu ma akagabari. Dungi didok mamuse. Ahado na sinobba muna jol masih songonon. Tijuri hamu laos kosingi hamu. Ingot ise na soolo manijuri dohok na soolo makkosingi. Ikom mate do dison. Ninna akana roima tua kanadong na porsea di garejai. Ala ni biarna diulahon akani di garejai ma songo padok ni naroi. Asing do molo sasahalak nasai tangis ya nakaning. Warna tadok majo berinisial S. Sai tangis do ibana. Alai ala dipaksa doibana dinalaho mangulahon si songoni. Pitor marlujung maibana tu gobaran ni Tuhani. Dihaol ma gobaran di Yesusi. Laos didokma. Tuhan radi dua mate rap dohotok. Diida kanarui maibana. Jala didokma tu ibana asa hudul tu sada kursi. Alai tuaka na adong na asing disuruh mamar baris. Laos didok ma tuaka na pinabaris nai. Naolo manijuri dohok nama kosingi gobaran ni Tuhan Yesus. Haru Tuhan na sinobampe di bahek kamu songoni. Dang adong sitong muna na porsiai.
nin nama tu nasida. Laos disima nasida ditebak mate. Laos sudima nasida gabe korban hati hai. Alai molo sisa halaki. Dang di ida bina masai. Pingsan nama ibana. Alai huhu ma di hauli bana gobaran ni Tuhani. Pedek sari to rupani. Dang sadar ibana. Nunga dungo ibana di jabuna. Damang dainang. Siap beritai. Idaut tadu sada pos ni rohani sahala na porsea. Naso marpas sohotan. Ala ni haporseaon na mamulini. Songonima di pangido turpuk jami taon haporseauta. Ay manang na songod dia pinaik ko jalood dia kana porseai sian portibion. Alay naung jumolo do di jakko na kana porseai upa ni haporseaon na sian belga ni holong ni debata naso marpas sohotani. Ima haluaon tuhanguluan sa liling-liling na. Di Yohanes 10 ayat sadabe di dok. Gabe songon pakaholongina dia kana di ibana dan di portibion. Lao songonido di haholongi nasida ro di ujungna. Ro di saliling-liling na do Tuhan debata. Nama masu hita di bagai sekolong na. Naso marpas sohotani. Di pasu-pasu. Laos di haholongi debata mahita. Salilik kita mangulu. Saha ro di hanguluan saliling.